Diolch yn fawr. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron. Ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym i ymweld â ni bydd dy ysbryd yn cael ei dywallt arnwm. Nertha ni i dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 3. Y drydydd emyn, molianed uchelderau'r nef yr arglwydd am ei waith a cherdded sŵn ei foliant ef trwy'r holl ddyfnderau maith. Rhif 3 gyda ni sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 431, 431.
Dawn darlleniad o lyfr yr Actau. Actau penod 11 ac yn dechrau yn adnod 19. Actau penod 11 ac yn dechrau yn adnod 19. A rhai o wasgarasid oherwydd y blinder ac odasau ynghylch Steffan a Dramwyasant hyd yn Ffenys a Cyprus ac Antiochia heb lefaru'r gair wrth neb ond wrth yr Iddewon yn unig. A rhai ohonynt oedd wir o Cyprus ac o Cyrene, a rhai wedi dyfod i Antiochia a lefarasant wrth y groegiaid gan bregethu'r arglwydd Iesu. A llaw yr arglwydd oedd gyda hwynt a nifer mawr a gredodd ac a drodd at yr arglwydd. A'r gair a ddaeth i glistio i'r eglwys oedd yn Jerusalem am y pethau hyn, a hwy anfonasant Barnabas i fyned hyd Antiochia, yr hwn pan ddaeth a gweled gras Duw a fi lawen ganddo, ac y gynghorodd bawb oll trwy lwy'r fryd calon i lynu wrth yr arglwydd. O blegyd yr oedd fe yn wr da ac yn llawn o'r ysbryd glân ac o ffydd a llawer o bobl ychwanegwyd i'r arglwydd. Yna yr aeth Barnabas i Darsus i geisio Saul ac wedi iddo i gael e fe a'i dig i Antiochia, a bydd yn flwyddyn gyfan ymgynnull yn yr eglwys a dysgu pobl lawer, a bod galw y disgyblion yn Cristnogion yn gyntaf yn Antiochia. Ac yn y dyddiau hynny daeth proffwydio Jerusalem i weired i Antiochia, ac un ohonynt a'i enw Agabus a gyfododd ac a arwydd o caodd trwy'r ysbryd y byddai newid mawr dros yr holl fyd, yr hwn hefyd a fydan Claudius Cesar. Yna disgyblion pob un yn ôl ei allu, a fwriadasant anfon cymorth i'r brodyr oedd yn preswylio yn Jwdea. Yr hyn beth hefyd a wnaethant, gan ddanfon at yr hyniriaid trwy law Barnabas a Saul. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint yma o cael dod ger dy fron ac yn cael dod nid trwy ein hymdrechion ni, nid trwy unrhyw weithred i ni wedi ei gyflawni. I ni yn dod yn unig trwy waith, trwy enw, trwy yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom, yr hyn a wnaeth tra'r y ddeiar yma iddo gyflawni'r gyfraith yn llwyr, yn berffaith. O Dduw iddo gymeryd ein cosb ar y groes, pob un pechod y mae'r cyfan wedi ei cosbi, ond yn yr arglwydd Iesu Grist, ei fod wedi tywallu waith trosom fel y gallwn ni cael ein golchi'n llwyr lan yn wynach na'r eira. Ac o Dduw i ni yn diolch i ti ei fod yn awr yn eiriol trosom, ac bod ein hiachawdwriaeth yn llwyr oherwydd yr hyn y mae'r arglwydd Iesu wedi wneud trosom, oherwydd i ti gynllunio ffordd iachawdwriaeth cynllunio'r byd. Ac o Dduw i ni yn llawenhau felly bod modd i ni pechaduriaid cael dod ger dy fron i ddod i'th gwmniaeth, i ddod i'th orsedd di sydd yn orsedd o ras, yn gwybod y fod yn ein croesawu ni fel dy blant o Dduw, yn blant sydd wedi crwydro, yn plant sydd yn dadl di lawr, yn amal yn ddyddiol, trwy gydol y dydd o Dduw i ni yn ffeindio'n hunan yn amal yn troi'n golygon oddi arna ti ac yn peri o Dduw ein bod yn amal yn digaloni ac yn cael ein temtio i ddilyn llwybrau'r byd yma. Ond o Dduw i ni'n dal yn diolch i ti dy fod ti yn Dduw sydd yn drigarog, rwy ti yn dad sydd yn hir am aros, rwy ti yn amyneddgar gyda ni fel dy blant. Ac felly bod yna groeso i ni ein methiannau i ddod ata ti o'r newydd ar y sul yma. I ni yn gofyn i ti o Dduw i fod yn bresennol yma gyda ni. Os nad wyt ti yma gyda ni yna ofer yw'r cyfan. Ond o Dduw, os wyt ti yma, i ni yn llawenhau, lle bod 2 neu 3 wedi ymgynnull yn denw, i ni yn llawenhau dy fod wedi addo bod gyda dy blant. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti, i beri y byddwn ni yn teimlo, yn profi dy agosatrwydd tuag atom. I ni deimlo dy fod ti yma yn ein plith, i ni wybod dy fod ti yma yn ein plith. A bydde di yn cynhesu'n calonau ni, wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni alw ar dy enw. Byddwn ni yn teimlo dy bresenoldeb yma, wrth ein hymle ni, yn ynom ni o Dduw, yn peri ein bod ni yn gallu dyrchafu dy enw di goruwch pob enw arall.
O Dduw, helpa ni daddoli di yn ystod yr oedfa hon. I ni'n gofyn i ti dynnu bob un rhwystyr ymaith, pob un ofn sydd yn ein cylonau ni, pob un achos o bryder sydd yn peri ni feddwl am y pethau hyn yn hytrach na ceisio dy wyneb di. O Dduw, bydd yr un drwg i ni'n ymwybodol yn dod i geisio dinistrio unrhyw beth sydd ohono ti. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd, a bydde ti'n amddiffyn ni yn ein cadw ni rhag ymosodiadau'r un drwg yn ystod yr oedfa hon trwy gydol dy ddydd ac yn ystod y dyddiau sydd yn dod. Yn y dyddiau tywyll yma, i ni'n gofyn i ti i drigarhau wrthym ac i ddychwelyd i'n plith. I ni'n gofyn am ymweliad fel ac y buodd yn y blynyddoedd a fi, ac hyd yn oed o Dduw, y bydde ti'n ymweld yn ni mewn modd hyd yn oed yn fwy arbennig, y bydde ti'n tywallt ysbryd arnom ni ac ar y wlad hon, ac y byddwn ni yn cael gweld pobl yn dychwelyd ata ti. O Dduw, bendithion ni nawr, diogela ni, arwen ni yn ein addoliad, i ni yn gofyn i ti dywallt dy ysbryd lawr arnom ni nawr, trigarhaw wrthym, a nertha ni i dy geisio di ac i dy ddyrchafu di. Ter felly ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ganu emyn rhif 423 o'r nef fe ddaeth llef ddistaw fain, hyfrytaf a phereiddiaf sain. 423 gen i sefyll i'w chanu.
Byddai ein testyn o lyfr yr actau, yr unfed bennod ar 10, actau 11, adnod 21. Actau 11, adnod 21, a llaw yr arglwydd oedd gyda hwynt, a nifer mawr a gredodd ac a drodd at yr arglwydd. Nawr, mae'r testyn o'r agluniaeth wastad wedi bod yn un anferthol ac yn un arbennig, un rhyfeddol, llawn cyffro, pan ni'n meddwl am unrhyw beth yn ymwneud â'r rhagluniaeth Duw, yna mae e wastad yn peri i'r enau drofeddu. Ac y mae rhagluniaethau Duw fan hyn yn rhyfeddol, y modd y mae yn gweithio drwy amryw amgylchiadau, sydd y tu hwnt i'n deall ni, tu hwnt i'n ymgyffred ni, adnod 19, a rhai a wasgarasid oherwydd y blinder a godasau ynghylch Steffan, a dramwyasant hyd yn Ffenys a Cyprus ac Antiochia, heb lefaru'r gair wrth neb ond wrth yr Iddewon yn unig. Mae mor wir fod pob dim yn cydweithio daioni i'r saint, i'r eglwys. Sawl sydd wedi'i galw gan yr arglwydd Iesu Grist, ei bobl, ei blant, fod pob dim wastad yn cydweithio. Hyd yn oed yn mertherdod Steffan, mae'n hanes erchyll, mae'n hanes trist iawn. Ac eto oherwydd hyn, mae'n achosi gwasgariad y saint. Mae'r saint yn cael ei gwythio o un man i'r llall, yn ffoi am ei bywydau, yn cael ei herlyd, ac felly yn goffod symud o un ardal i'r llall. Ond hefyd, gwasgariad y sawl fyddai'n parhau i gyhoeddi'r efengyl sydd fan hyn, pa mae'r gwasgaru yn digwydd, maen nhw yn parhau i wasgaru yr efengyl. Maen nhw'n gyhoeddi'r efengyl. Dyna beth sydd yn digwydd pan mae'r saint, y gwir saint yn cael ei gwasgaru, mae'r gair yn mynd gyda nhw. Ac yna i ni'n darllen fan hyn, i ni'n dod i gyfnod yn yr ysgrythyr bod yr efengyl yn llenteini nawr i'r cynhedloedd hefyd. Ffordd arall yr oedd yr arglwydd wedi trefnu cynllunio'r byd, byddai'r cynhedloedd yn derbyn yr efengyl. Felly nid yn unig i'r Iddewon y pregethr yr efengyl nawr, ond nawr i ni mentro allan i'r cynhedloedd adnod 20, a rhai ohonynt oedd wir o Cyprus ac o Cyrene, rhai wedi dyfod i Antiochia a lefarasant wrth y Groegiaid gan bregethu yr arglwydd Iesu. Mae wastad yn gyffroes darllen am waith yr arglwydd pan ni'n clywed hanes diwygiadau ac yn gweld sut y mae'r arglwydd a'r waith, sut y mae'r arglwydd yn peri bod y gair yn llwyddo. Pob un oedfa'n diwe, mae yna gyffro, bod yna potensial i'r arglwydd weithio. Pwy a wir, dydyn ni ddim yn gwybod yn rhagluniaethau Duw beth gall ddigwydd yn ystod yr oedfa hon. Bydd bynnag yw'r sefyllfa yr amgylchiadau allanol, pa bynnag mor ddi mae'n edrych arnom ni ac mae'n sicr ond diwe yn edrych yn o ddi. Mae'n edrych yn dywyll iawn ar ein gwlad ni, mae'n edrych yn dywyll iawn bob sul pan yn dod i ni'n gweld faint o effaith y mae gair Duw yn ei gael yn yr oes yma. Faint o ddylanwad mae'n ei gael ar blant yr arglwydd, yr rhai sy'n proffesu fod yn credinwyr, heb sôn am gymdeithas yn gyffredinol, yr rhai o'n cwmpas i strydoedd mewn cwmpas, i'n cydweithwyr ni, i'n teuluoedd ni hyd yn oed. Faint o ddylanwad i ni'n ei gael arnyn nhw, ac i ni'n gweld chydig bach, ac mae'n edrych mor ddi, ac yna ni'n edrych ar gyflwr yr eglwys, hyd yn oed yr eglwys efengyloedd, ac i ni'n meddwl, beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd yn ystod y 10 diwetha? Mae wedi mynd mor dywyll, cyn lleied o ddiddordeb ymheth yr arglwydd, gwir beth yr arglwydd hynny yw. Ac eto i gyd yma'r potensial bob oedfa, y cyffro yna i ddod, pan ni'n meddwl beth gall ddigwydd. Fe all yr arglwydd ddod i lawr un plith, ac fe all agor llygaid un enaid, ac efallai bydd hwnna fel petai'n agor y drysau, a fi'n afendydd mawr. Bob un oedfa, sy'n mos pa oedfa yw i, lle mae plant yr arglwydd wedi ymgynnull, a mae'r gair yn cael ei chyhoeddi, i ni yn dyheu am cael gwleidyddiau fel sydd fan hyn, ac i ni'n gweld rhagluniaethau fan hyn, pan i chi'n gweld yr lladd oedd yn digwydd, a'r erlyd oedd yn digwydd, ac yn meddwl, fi'n siŵr yr eglwys yn meddwl, pa o beth sydd. Na modd y deliwyd a Steffan ac yr ofnau byddai wedi dod, ac yna'r gwasgaru'r saint
Chi'n meddwl, wel, dyna fe nawr, mae'r diwedd wedi dod. Mae'n edrych yn eitha di arno ni nawr. Pwy fydd yna i bregethu? Pwy fydd yna i gyhoeddi gair Duw? Ond nid ni'n teimlo felly nawr i ni'n gweld, wrth i ni weld gweision ar Arglwydd wedi cyrraedd oedran mawr ac yna yn cael ei galw adref, ac i ni'n edrych ar hyd a lled yn ein gwlad ni, ac i ni'n meddwl, pa rai sydd yna? Pa rai sydd ar ôl i gyhoeddi gair Duw? Ac i'n meddwl, pa obe sydd yna? Wel, dyma yw hanes yr eglwys, ac i ni'n gallu gweld y cyffro mawr. Mae'r Arglwydd yn gallu peri bendith pan mae'n edrych yn oddi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar pregethu am Grist, ac yna'n ail troi at Grist, ac yna'n drydydd glynu wrth Grist. Wel, yn gyntaf, pregethu am Grist, adnod 20, a'r darn yma'n arbennig gan bregethu yr Arglwydd Iesu. Oedd yr rhai oedd wedi cael ei gwasgaru wedi deall yn dod. Doedd rhain ddim, gallech chi dweud, doedd rhain ddim mewn rhyw benbleth. Beth newn ni nawr? Beth ddylen ni'n neud nawr? Oedd rhain wedi deall yr Efengyl, sydd yn profi bod nhw wedi cael gwir droedigedd, ac nawr dan erledigaeth, maen nhw'n profi eu bod nhw wedi deall. Wrth iddyn cael ei gyrru a mynd ar wasgar, doedden nhw ddim wedi tywelu. Ond deithant ar hyn oedd bwysicaf iddynt gyda nhw. Maen nhw'n mynd o un ardal i ardal arall. Falle'n ffoi am ei bywydau ac yn ofni am ei bywydau, ac efalle'r digalondyd meddwl, beth yw'r gobeith sydd gyda ni? Does neb ar ôl falle. Pa weision sydd gyda ni? Maen nhw'n cael eu cymryd i ffwrdd, mae yna fath gasineb, ac eto gyd, beth sydd yn digwydd? Maen nhw'n dangos eu bod nhw wedi deall yr Efengyl. O, bydde wedi bod yn hawdd tawelu, ofni'r canlyniadau. Ond mor ganolog yn ei bywydau oedd yr Efengyl, ei perthynas ar Arglwydd Iesu Grist, eithant ati i gyhoeddi'r gwirionedd lle bynnag oeddent. Dyna beth ddigwyddodd. Sylwer, ni newidiant yr hyn a wnaethant o'r blaen, o feddwl, falle bod yr amser wedi dod nawr i newid tacteg. Falle yn well, mae'n edrych yn oddi arno ni. Mae yna erledigaeth, neu mae yna fydolrwydd, be bynnag yw'r problemau maen nhw'n ei gwynebu. Efallai bydden nhw wedi gallu cael eu temtio. Beth am newid y tacteg? Beth am mae'r amgylchiadau nawr yn wahanol i beth oedden nhw? Felly, beth am drio ffordd arall? Beth am fod yn fwy gwleidyddol? Beth am fod yn fwy ofalus? Beth am mynd fel hyn? Beth am beidio pregethu? Beth am mynd a siarad y bobl yn unigol yn unig? Beth am wneud hynny? A falle felly fydd y ffordd. Ac falle mewn 2-3 mlynedd gewn ni bregethu gair Duw. Falle dyna beth newn ni. Newn ni tawelu lawr am gyfnod bach, achos mae'n ddoethach i wneud hynny. Falle bydde nhw wedi cael eu temtio i feddwl felly. Yn siŵr bydde nhw wedi cael eu temtio i feddwl felly, achos mi fydde Satan yn siŵr wedi sibrwd iddyn nhw. Ond yw yn ddoethach i chi fod tipyn bach fwy o gofalus? Neu beth am newid y ffordd i chi mynd ati efengylu? Mae'r amgylchiadau wedi newid. Ei fod yn edrych yn ddi arnynt, cadwant yn ffyddlon at y gorchymyn a gafwyd i bregethu'r gwirionedd. Dim ond un peth oedd ar ei meddyliau nhw, a mae'r Arglwydd wedi gorchymyn yn dod beth yw'r ffordd. Pregethwch gair Duw. Ac yna maes o law bydde'r fendith yn dod, ond tra bod ni'n aros am y fendith, yr ateb yw pregethwch gair Duw. Ac aros am ei amseru fe i ychwanegu'r fendith, ond mae yna fendith yn y pregethiad. P'na i fod yr fendith yn weledol, a bod pawb a miloedd o bobl yn dod i fewn, mae'n fater gwahanol. Fe allwch chi dal profi agosatrwydd yr Arglwydd. 1 Corinthiaid 1:18, canes yr ymadrodd am y groes, i'r rhai colledig yn fydrwydd yw, eithir i ni'r rhai cadwedig, nerth Duw ydyw. Ac yna, ymhellach yn y benod adnod 21, canes oherwydd yn oethineb Duw, nad adnabu'r byd trwy ddoethineb mo Dduw, fe welodd Duw yn dda trwy ffolineb pregethu, gadw yr rhai sydd yn credu. Ac roedd rhain wedi deall, os a'n ôl at adnod 20 yn y benod yma yn Actau. A rhai ohonynt oedd wir o Cyprus ac o Cyrene, rhai wedi dyfod i Antiochia a lefarasant wrth y groegiad sut gan bregethu yr Arglwydd Iesu. Does dim dull arall gwerth trafferthu ag e. Trwy ffolineb pregethu. Nid darlithio. Dychmygwch petai yna yng Nghaerdyw, falle byddwch chi'n gallu dadlu'r achos, ond
Mae Duw wedi rhoi y ffordd i ni. Mae wedi dweud trwy ffylineb pregethu. Falle byddai rhaid i dweud, yn wedig y groeged, falle byddai chi'n gallu dadle, beth am actio? Beth am actio'r ddarn allan? Beth am i ni actio? Meimio falle? Pido dynyddio geiriau fel sydd mor boblogaidd yn y dyddiau hyn. Beth am i ni i beri fod na bobl yn dod a bod nhw'n trio gweithio mas beth sydd gyda ni ddweud? Beth am i ni cael rhyw sgwrs am y peth a rhyw trafodaeth am y peth? Nid dyna beth sydd fan hyn. Y hyn sy'n cael ei ddweud yw trwy ffolinau pregethu. Nid trwy adloniant. Nid trwy cadw pobl yn hapus a peri fod chi'n cael oedfa fach pleserus. Allech chi ddychmygu sawl un yn yr oes yma a meddwl, beth am i ni i gynllunio'n hoedfa ni? Beth am i ni cael rhyw bwyllgor bach ac eistedd lawr a meddwl, sut allwn ni wneud yr oedfa yma'n fwy derbyniol i'r plant, i'r ifanc, i'r pobl hen, ac yn meddwl yr holl bobl, a newn ni trio cael lot o bethau gwahanol, amrywiol. Beth am i ni cael bethau mwy amrywiol a falle torri'r breget lawr mymryn bach a beth am i ni cael cyneuon bach, chydig bach mwy ysgym. Dyna beth sy'n digwydd heddi. Beth am i ni feddwl am rhyw tacteg arall achos mae'n edrych yn ddi ond yw e. Ble fyddwn ni mewn 5 mlynedd o nawr? Os i ni'n edrych ar un sefyllfa heddi, ble fyddwn ni mewn 5 mlynedd? A fydd na unrhyw gynulleidfa fydd eisiau gwrando ar bregethu Gaerdyw, achos mae'r oes yn mynd ymlaen, dyw e. Maen nhw'n cadw fyny gyda'r oes ac maen nhw'n newid yr oedfa, maen nhw'n newid y neges, maen nhw'n newid y cyfeithiadau, maen nhw'n newid y cyfan. Felly ble fyddwn ni mewn 5 mlynedd? Ac felly os i ni eisiau parhau, os i ni eisiau bod yma, mae eisiau newid rhywbeth. Allech chi ddychmygu, dyna be fydda pobl yn dechrau meddwl. Rhaid newid y tacteg, mae e'n ddi. Ond roedd rhain yn gwybod, trwy ffylinau pregethu. Mae cyhoeddi, datgan, dyma Gaerdyw. Dyma yw Gaerdyw. Dyna roedd yr rhain yn gwybod, doedden nhw'n gwybod dim byd arall. Dyma roedden nhw'n gwybod, dyma'r orchymyn gafon nhw. Dyna beth nhw'n gwybod, oedd yr arglwydd wedi addo i fendithio. Yr oedd wedi addo bendithio pregethu, ac felly dyna beth maen nhw'n neud. Doedden nhw'n trafferthu gyda dim byd arall. Maen nhw'n byw i bywydau sanctaidd a dywioldeb, ac mae'r arglwydd yn dynyddio hynny hefyd, ond trwy ffylinau pregethu. A nid trafodaeth yw e, nid dweud yn garedig iawn i chi, beth am i chi ystyried y ffyrdd yma, beth i ni fod i ddweud yw dyma'r ateb, dyma Gaerdyw, dyma beth mae Duw wedi dweud yw ffordd i fynd i'r nefoedd, dyma iachawdwriaeth, Duw e ddim i'w drafod. Nid trafod gwahanol safbwyntiau posib sydd yma, ond dyma dywed Gaerdyw. Ni'n gallu gweld eto yn rhagluniaethau Duw yr perthynas rhwng yr adnod 20 a 21. Allech chi ddweud bod yna amser rhyngddyn nhw, ond allech chi ddweud edrychwch diwedd adnod 20. Mae mor agos, mae rhaid i chi allu gweld bod yna rhyw gyswll yna. Gan bregethu'r arglwydd Iesu ac yn adnod 21, a llaw yr arglwydd oedd gyda hwynt a nifer mawr a gredodd ac a drodd at yr arglwydd. Yr oedden nhw'n ffyddlon i ddechrau gyda, i pregethu, ac roedd llaw yr arglwydd arnom. Os nad yw llaw yr arglwydd arnom, yna ofer yw'r cyfan. Ond nid yna sydd ei hangen heddi. Ond nid yna sydd ei hangen yma yn yr oedfa hon, heddi, yw llaw yr arglwydd arnom ni. Gellir gweld llaw yr arglwydd ar waith mewn amryw ffordd, ond nid gallwch chi gallu gweld ôl llaw yr arglwydd mewn gwahanol ffyrdd yn ei ragluniaethau. Fan hyn yn y benod yma, yn arwain y sawl oedd fod i bregethu at y bobl iawn, at y gynulleidfa iawn, ar yr amser iawn. Mae'r ragluniaethau Duw yn peri fod y pregethwr iawn, y gynulleidfa iawn, ar yr amser iawn, ac mae os yw'r llaw yr arglwydd arnyn nhw, mae'r amseru wedi drefnu llunio'r byd. Ac felly dyna yw'r cyffro'r holl beth yn yr efengyl, yn ei ragluniaethau, yr oedden nhw yno. Ond mae yna rhywbeth arbennig fan hyn, ei law gyda nhw yn ei nerth. Mae yna rhywbeth ychwanegol a llaw yr arglwydd oedd gyda nhw. Mae yna ystyr pellach fan hyn, na dim ond yr ragluniaethau sydd yn hyfeddol. Yr oedd nerth Duw gyda nhw. Nerth yr ysbryd glân.
Tra'n pregethu, dyna i chi undod, dyna i chi berthynas, dyna beth sydd angen, mae angen pregethu. Rhywbeth sydd ddim gyda ni bellach mewn llawer i le yn y wlad hon, falle bod yn rhai. Does dim llawer ohono fe ar ôl nag oes. A dyna beth ni'n dyheu amdano yma ni'n plith ni. Na fydde'r arglwydd yn dod ac yn gosod ei law arnom ni, ar nerth o'r ddifri. Chi'n gwybod beth sydd wedi digwydd ydych hyn ni wedi troi cefn ar bregethu, ac ni wedi troi cefn ar llawer arglwydd. Mae'r cyfan, dyna chi bechu yma'r eglwys wedi wneud. A maen nhw wedi troi cefn ar bregethiad, ac maen nhw wedi troi cefn ar nerth yr ysbryd glân. Maen nhw wedi troi cefn ar y cyfan, ac i chi'n gweld, dyna ddi yw sefyllfa'n glad ni. Dyma'r ateb yn hyn i bregethu, ac na fydd yr ysbryd yn dod lawr yno ni. Dyna beth sydd ei hangen, i llaw nerth yr ysbryd, nerth yr arglwydd, ei presenoldeb yno. Mi roedd presenoldeb yr arglwydd gyda'i weision yn yr adnodau yma. Roedd ei law ar waith. Beth oedd ei law ar waith yn ei wneud? Trwy nerth yr ysbryd glân yn pregethiad y gair, trwy hynny agorwyd llygaid y neidiau. Yr rhai oedd yn gwrando i weld eu pechod, yr oedd rhain yno'n sefyll na siwr o fod ac yn gwrando ar y pregethu, ac yna roedd yr arglwydd yn bresennol yna. Beth oedd yr ysbryd yn ei wneud? Roedd yn agor i llyged nhw, ac wrth i nhw cael eu llyged wedi agor, yr oedd nhw'n gweld eu pechod. Roedd ei law ar waith yn arwain traed yr aneidiau yma, ar ôl iddynt gweld ei hangen a'i pechod i ateb y broblem. Roedd rhain yn arwain at y groes, a dyna beth mae'r ysbryd yn gwneud. 1 Thessaloniaid 1:5. O blegyd, ni bu ein hefengil ni tuag atoch mewn gair yn unig. Eithir hefyd mewn nerth, ac yn yr ysbryd glân, ac mewn sicrwydd mawr. Dyna beth sydd angen. Dyna beth ni'n gweddio amdano, dyna beth ni'n gofyn bob un cwrdd gweddi sydd yn ni tir lawr. Dyna beth ni'n gofyn yn ystod yr oedfa, dyna beth ni'n gofyn cyn yr oedfa, ar ôl yr oedfa. O arglwydd tir lawr i'n plith ni, nerthod y weision, nerthod y bobl, bendithia. Felly beth ni'n gweld fan hyn? Nid yn unig fod y cyfrwng yn bwysig trwy bregethu. A'r tristwch mawr yw ni wedi troi cefn ar bregethu. Erbyn hyn, os ych chi'n pregethu, mae rhywun yn dweud, wel, dwi'n mylicio hwn, chi'n codi llais gormod, chi'n neud hyn a'r llall, chi'n codi dychryn yn hwnni. A beth am i chi bod tipyn bach fwy gofalus, chi'n eisiau sôn am bechod gormod. Dyna beth sy'n digwydd gan amla yn yr oes yma. Os unrhyw un yn pregethu, fe fydd na gwyno'n dod amdano. Beth am i ni siarad yn fwy ofalus am y peth? Beth am i ni drafod? Beth am i ni cael darlith am y peth? Beth am i ni wneud y pethau hyn? Ond dyna beth mae gair Duw yn dweud. Mae gair Duw yn dweud, fel hyn dywed yr arglwydd, edifarhewch, i chi'n cael eich gorchymyn i gredu ac i edifarhau. Pob un ohonoch chi fan hyn, dydyn ni ddim yn gwybod pwy yw'r rhai y mae'r arglwydd wedi galw, ond yr gorchymyn yw hyn, mae'r arglwydd yn eich gorchymyn chi i edifarhau a chredu. Does dim byd arall. Dyna yw ffordd iachawdwriaeth. Ond sylwch, nid yn unig fod y cyfrwng yn bwysig, sef pregethu, ond hefyd y mae angen nerth o ddifri. Mae angen i'r ysbryd dod lawr, mae angen arddelia, mae angen i'r ysbryd i ddod lawr am bendyddio ni yn yr ysbryd glân. Dyna beth sydd angen, ond hefyd, sylwch hyn, rhaid fod y testun yn iawn. Un peth i dweud bod chi'n pregethu, ac yna un peth i dweud, mae angen y nerth, ond hefyd, sylwch hwn, am be ydyn ni fod i pregethu. A dyma problem arall. Materion cyfoes, problemau cymdeithasol. Mae yna lot o problemau cymdeithasol yn does na. Problemau cymdeithasol ym mhob man. A'i lle ni fan hyn yw drafod pob un problem cymdeithasol ac i ni restru nhw ac i ddweud amdanyn nhw, falle bod yna le o droi enwi rhai ohonyn nhw. Ai dyna beth i ni fod i wneud, yw sôn am y problemau hyn, fel mae gwleidyddion yn ei wneud, ac yn ei codi nhw fyny. Ai dyna beth sydd fan hyn? Ai gwleidyddiaeth, ai dyna'r ateb. Trafod gwleidyddiaeth a phwysigrwydd lobio'r gyfraith am yr hyn y dylsyn nhw'n wneud, a dweud wrth y brif weinidog, mae dyma sut dylsyn nhw fyw, does dim siawns gyda unrhyw angredinwr fyw fel Cristion. Darllenwch y bregaeth ar y mynydd. Dyw e ddim yn bosib i'r angredadyn fyw fel Cristion. Felly ai dyna'n lle ni i lobio na'r falle bod na le o droi wneud hynny. Ac felly'r trafod problemau cymdeithasol o dro. O, nid dyma wnaeth rhain yn yr eglwys fore, a nid yna oedd y gorchymyn. Yr hyn yr oeddent i'w wneud oedd pregethu,
a pregethu Iesu Grist, yr arglwydd Iesu Grist. Dyna oedd yr orchymyn. I bregethu am berson yr arglwydd Iesu Grist. I bregethu ac i ddweud oedd bobl oedd wedi clywed amdano neu ddim wedi clywed amdano fe. Ond beth bynnag oedd y sefyllfa i'w dysgu nhw, i gyhoeddi iddyn nhw. Mae'r rhyfeddol oedd hwn, fod hwn yn ddyn ac yn dduw, ac bod hwn wedi dod o'r nefoedd i'r ddeiar, ac fe ddath e i bwrpas, ac i ddweud wrthyn nhw beth oedd y pwrpas, iddo ddod fel ein cynrychiolydd ni, mwyn delio gyda'n problem ni, ein pechod ni, ac fe ddath e i ddangos i ni bod ni'n cael golledig, ac fe ddath hwn i'n hachub ni, ond cyflwr trienus ni. Dyna beth yw'r testyn. Pwysigrwydd dweud pwy ydoedd, beth ydoedd, a hefyd sut oedd i ddelio gyda'r broblem. Dyna yw'r pwnc. I ddweud wrth bobl, fedrwch chi byth fod yn ddigon da, fod yr Iesu wedi cyflawni'r ddeddf yn eich lle. Ond hefyd i ddweud wrthyn nhw, oherwydd eich pechod eich bod chi yn heiddi cosb, ond i'r Iesu fynd i'r groes a chymeryd y gosb yn eich lle. Iddo farw ar y groes, y man y byddai'r tad yn tywallt arno i ddigofaint am ein cymweddau ni. Dyma'r unig ffordd y dywedodd y tad yn ei air, yr oedd yn mynd i ddelio gyda'r broblem trwy Iesu Grist. Felly edrychwch chi ar materion problemau cymdeithasol. Mae'r ateb i bob un o'n nhw's lle, yn y groes, yn yr Iesu, yn ei fywyd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad. Does dim byd arall, does dim pwnc arall. Dwi ddim yn broblem o sil i sil, i ni'n pregethu fan hyn bob sil am ffordd iachawdwriaeth. A'r unig beth sy'n eisiau gwneud yw gofyn yr arglwydd am arweiniad i'r adnod, ond ni'n gwybod beth yw'r pwnc. Ni'n gwybod beth ni'n mynd i bregethu amdano, ffordd iachawdwriaeth, bob sil yn dweud wrthych chi sut dath yr arglwydd i achub gwael, golledig, eog ddyn. Dyna yw'r pwnc. A'r hyn ni'n gofyn amdano, tir lawr yn nerth yr ysbryd glân. Dyna beth oedd ei hangen. 1 Corinthiaid 2:2. Canis ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist a hwnnw wedi groesoelio. O, na fydden ni'n dod nôl at hwn. A fydden ni fel gwlad, drost y wlad yma heddi. A fydden ni'n gallu dweud, mae hwnna'n wir amdano ni. Canis ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist a hwnnw wedi groesoelio. Dydw i ddim yn credu fod yna'n ddisgrifiad o'n cyflwr ni bellach. Ond dyna beth ddyle fe fod. Dyna beth oedd rhain yn gwybod, roedd e'n oddi arnyn nhw. Ond roedden nhw'n gwybod beth oedd yr gorchymyn pregethu Iesu Grist yn nerth yr ysbryd glân. O, tir lawr. Dyna o'r ateb, wel, gadewch ni symud ymlaen. Troi at Grist, adnod 21. A llawer arglwydd oedd gyda hwynt a nifer mawr a gredodd ac a drodd at yr arglwydd. O, pan i chi'n gweld llawer arglwydd ar waith, dyma i chi ganlyniad. Dyma rydym yn dyheu amdano. I weld y neidiau yn troi at yr arglwydd. Ga i ddweud fan hyn, dyw'r ffaith bod ni'n gallu bod yn trwy cyfnodau, gallech chi ddweud nad oes y neidiau mawr yn dod at yr arglwydd. Dydy hynny ddim yn golygu nad yw'r arglwydd gyda ni. Yn sicr dwi ddim yn golygu hynny fe all yr arglwydd fod gyda pobl ac yn teimlo'i bresenoldeb mewn ffyrdd eraill. Ond dyheuad yr eglwys wastad yw yn gwybod ffordd arall y mae'r arglwydd yn cael ei ogoneddu yw trwy iachawdwriaeth y neidiau. Ac ni'n dyheu i gweld y neidiau yn dod i gredu a baich am y neidiau. Ac felly yn iawn i ni dyheu am cael gweld bendith yn y ffordd yma. A dyma beth i ni'n weld. Does dim modd gweld y neidiau yn dod i gredu ond i bai bod llawer arglwydd ar waith. Dyw e ddim yn bosib. Os oes gwir gwaith fe welir, bendith yr arglwydd. Ac pan ni'n gweld pobl yn troi at yr arglwydd, ni'n gwybod mae cynlyniad yw o gwaith llawer arglwydd arnynt. Pobl yn credu ac yn troi ato. Dydyn ni ddim yn dymuno llenwi'r adeilad yma nag un. Betai dewis dyn ni? Betaw ni'n gallu sicrhau fod yr adeilad yma'n llawn a nifer fawr o bobl yma ac yn helpu ni yn y canu ac yn helpu'r gynulleidfa. A dyna fydde'n dymuniad ni ac eto dim un yn dod i gredu ond yn ymddangos fel ein bod ni'n llwyddo. Nid ydyn ni am broffes dros dro nag un.
Dydyn ni ddim eisiau gweld tyrfaoedd fawr yn dod i'r oedfa, dim ond mwyn dod i'r oedfa. Bydd yn hyfryd gweld cynulleidfa fwy. Ond os nad ydyn nhw'n mynd i ddod i gredu yn dymuniad yw, bydd yr arglwydd yn ei bendithio nhw. Dydyn ni ddim eisiau cael ymddangosiad fel bod ni'n llwyddo, nid dyna beth i ni moyn. Nid y proffes dros dro. Yr hyn i ni dymuno i gweld gwaith yr arglwydd ei law a'r waith yn ein plith ni, yn agor llygaid y neidio i weld ei pechod ac yna yn arwain nhw at Grist, i weld yr hyn a wnaeth Iesu Grist trosyn nhw. Mae mor gyffroes gweld llawer arglwydd ar waith, ei fod yn peri enaid i brofi ar gyhoeddiad, i weld i weld y gwaith yma, mae yn anhygol, i weld rhywun yn cychwyn troi o bechod. Fan hyn, yn hwy a drodd at yr arglwydd. Ond os ych chi'n troi at yr arglwydd, be mae hwnna'n golygu? Chi wedi troi i ffwrdd o rhywbeth. A pan ni'n gweld yr arglwydd ar waith, mae y mor gyffroes a gweld enaid yn dechrau troi i ffwrdd o bechod. Pan maen nhw'n gweld nad yw y ffordd yr oeddent arni yn dderbyniol. Ydych chi wedi gweld hwnna? Chi wedi gweld rwy'n ar fi'n dod i gredu? A'r broses. Yr arglwydd wedi dod lawr, falle di agor i llygad nhw, a chi'n dechrau ame. Oes rhywbeth wedi digwydd, oes rhywbeth wedi cychwyn yn eu bywydau nhw. A yw'r arglwydd wedi gweithio yn eu calonau nhw. Ac yna chi'n gweld, mae yna rhyw ymateb. Mae yna rhyw ymateb, ond maen nhw'n dechrau gwrando, ac maen nhw'n dechrau troi. Maen nhw'n dechrau troi efallai o bethau'r byd. Maen nhw'n gweld mae ffolineb oedd ei ffordd gynt. Maen nhw'n gweld bod y ffordd maen nhw arni yn arwain at ddistryw. Ac chi'n gweld falle bod nhw'n dechrau teimlo cywilydd. Mae'r troi yma, mae'r dechrau troi yma o'r byd, maen nhw'n dechrau teimlo cywilydd. Mae mor bwysig gweld eich pechod, y troi o'r byd. Mae'n arwydd fod yr ysbryd wedi dechrau agor llygaid yr enaid, a chi'n dechrau nawr gweld meddalhau yn yr enaid. Lle falle gynt yr oedden nhw'n galed. Ydych chi wedi gweld enaid caled? Wel, falle byddwch chi'n gallu tystio bod chi'n cofio eich hunan pan yr oeddech chi'n galed tuag at yr Efengil ac yn dangos eich dallineb. Ydych chi wedi gweld mewn rhai, maen nhw'n galed. Y cyflwr o farwolaeth ysbrydol ar yr wyneb, yn ei geiriau, ei gweithredoedd, ei dewisiadau nhw. Chi'n gweld, chi'n gallu gweld ar yr wyneb ambell waith. Mae'r rhai am i chi weld e. Ond nawr, mae'r troi mae wedi dechrau digwydd. Mae'r arglwydd wedi bod ar waith. Mae'r llawer arglwydd ar waith. A nawr mae'n dechrau meddalhau. A mae'r wyneb yn dod yn fwy tyner. A mae'r ymateb yn fwy cynnes. Falle hefyd nawr ych chi'n dechrau gweld y frwydr ysbrydol, yr un drwg am ei dynnu nôl. Falle i'r rhai sy'n edrych ar y sefyllfa o'r tu fas yn gallu gweld mae yna frwydr yn mynd ymlaen fan hyn. Mae'r un drwg yn tynnu un ffordd a mae'r arglwydd yn ei dynnu fe ffordd arall. Mae yna frwydr yn mynd ymlaen am yr enaid a mae'n gallu bod yn ffyrnig ambell waith. Hyd yn oed efallai bod yr un yma'r enaid yma yn troi nôl at y byd am gyfnod. Falle gall hwnna ddigwydd. Mae'r arglwydd i dechrau gwaith. Mae yna ymateb. Mae yna fywyd i weld yn dechrau dod ac yn ymddiddori. Ond yna maen nhw'n mynd ôl at y byd a mae'r frwydr yma'n dechrau dod a tynnu. Ond yna maen nhw'n dychwelyd. Oherwydd fod yr arglwydd ar waith. Ac pan mae'r arglwydd ar waith, fe fydd yn cwblhau yr hyn mae wedi ddechrau. Ac yna ni'n dechrau gweld, mae'r troi yma. Ni'n dechrau gweld y troi ffwrdd o'r byd. Ac nawr yn gweld troi at Grist. Ac ni'n gweld gwireddu feirwch, troi o bechod a throi at yr arglwydd. Ni'n gweld hyn yn hyfryd, mae mor gyffroes. Nawr maen nhw'n gwrando yn fwy astyd ar gyhoeddiad gair Duw. Lle gynt oedden nhw ddim yn gwrando. Mae'r rhai hyd yn dweud oedden ni ddim yn gwrando. Fe allan ni tystio hynny, dwi wedi tystio hynny. Dwi'n gallu cofio dweud hyn fel person ifanc yn y capel wedi cael fy magu yn y cwrdd pobl ifanc. Dwi yn bron iawn, dwi ddim yn siŵr os yw e'n gwbl wir, ond o fy nghof i nawr yn edrych nôl, dwi ddim yn credu gwrandawes i ar un oedfa pobl ifanc erioed. O'n i'n edrych ymlaen i chwarae'r gemau ar ôl. Dwi'n yn cofio eistedd lawr a gwrando ar un gair. Am flynyddoedd. Ond o'n i'n fwy na hapus i fod yna. Fwy na pharod.
Ond mae'r rhai yn dweud, o roedden nhw'n gwrthod, allai ddim tystio'r ffaith bod fi wedi gwrthod gwrando, dim mater o hynny, doedd dim diddordeb o reidrwydd, fi ambell waith fan hyn fan draw falle'n gwrando rhywfaint, ond oedd mwy o ddiddordeb yn y byd, ac yn meddwl, dyna be dwi eisiau gallu mwynhau pethau da y byd. Doedd e ddim hyd yn oed pethau ofnadw'r byd ar y pryd hynny, dath hynny ymhen ychydig blynyddoedd, ond ar y cychwyn, mi roedd e dim ond eisiau cael pethau braf y byd, chwaraeon a pob math o bethau, ond ddim yn gwrando. Ond mae yna rhai yn dweud, dydw i ddim eisiau gwrando, ond pa mae'r arglwydd ar waith, chi'n gweld nawr, maen nhw eisiau gwrando, a maen nhw'n gwrando ar bob gair. A maen nhw'n clywed am Grist, yr hyn a wnaeth Iesu Grist. Ac maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar Efengil, ac yn ei weld ar y groes, fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddrain, mwyn iddyn nhw cael iachawdwriaeth. Dyna'r pam. Felly pan maen nhw'n clywed am Grist, mae yna rhyw lawenydd yn dod i'w cylonau nhw. Pan oedd anobaith, efallai wedi dod i'r oedfa yn teimlo does dim gobeith i fi. Dwi wedi troi fy nghefn gormod. Dwi wedi dilyn y byd gormod. Falle wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol ac yn teimlo sut allai i dderbyn iachawdwriaeth. Ac yna, maen nhw'n clywed bod Crist yn llawn trigaredd. A'i fod yn ymestyn allan ato chi. Ac felly lle gynt yr oedden nhw'n llawn anobaith, nawr maen nhw'n clywed bod gobaith. Ac mae'r enaid nawr yn dechrau troi at Grist. Efallai yr enaid gynt yn grefyddol, yn llawn balchder, ac yn pwyso ar ei gyfiawnder ei hun, ac ar ei gweithredoedd ei hun, ond nawr maen nhw'n gweld yn eglur mae bratiau bidron i'w i gorau nhw, ac nawr maen nhw'n clywed am gyfiawnder Crist, sef perffeithrwydd, ac yma'n gwell i'w i gyfiawnder ef, ac nawr maen nhw'n sychedu am y cyfiawnder yma, a mor drist i'w gweld rhai sydd yn rhodio ar hyd taith bywyd. Efallai'n rhodio mewn o fewn cliw yr Efengil, mae hwn yn driennus. Rhai sydd yn rhodio o fewn cliw yr Efengil o sil i sil, ond eu traed ar y llwybr llydan, dyna lle ni wedi cael ein geni. Ac i'ch chi'n gweld nhw'n cerdded ar y llwybr llydan o fewn cliw yr Efengil. A mae bob cam maen nhw'n ei cymryd yn gweld y cyfeiriad yn aros yr un peth, yn mynd lawr y llwybr llydan. Chi erioed wedi gweld lonydd ein gwlad ni, falle rhai o'n nhw'n heolydd syth, ac yna chi'n dod at rhyw groesffordd, ac chi'n goffo dod i aros am penderfynu pa ffordd chi'n mynd. A chi'n goffo penderfynu os chi'n mynd i fynd syth ymlaen, neu troi i'r chwith neu'r dde. Wel, yn hermes ysbrydol, mor drist i'w gweld sawl un, efallai dan bregethiad y gair, a chi'n ei gweld nhw'n ystyried am gyfnod, yn meddwl, ac maen nhw'n dod i rhyw groesfan. Ac efallai'n gweld bod ffordd gul o ddilyn Crist yn cael ei gyflwyno iddynt, ac mae'r pregethwr yn pledio nhw ac yn ei gorchymyn nhw, edifarhewch a chredwch, trowch o'ch bechod a throwch at Grist. Ond mae'r fath dristwch i weld yr enaid yn parhau ar y llwybr llydan. A mae rhywbeth hyd yn oed fwy. Mae bron iawn bob dydd Sul. Chi'n gweld y cerddediad. Falle yn gynt, ond nhw'n yn cerdded. O nawr, mae yna rhyw gerddediad pendant, fwy pendant. Mae yna rhywbeth am y ffordd maen nhw'n camu. Maen nhw'n camu lawr yn gadar ac yn dweud, dwi fan hyn, dwi'n aros fan hyn, dyma'r llwybr dwi wedi ddewis, dwi ar y llwybr llydan. Ac maen nhw'n sicrach i cam. Mae yna rhyw bendantrwydd dwysach yn ei cerddediad. A mae'n driennus. Ac o'n nhw mor agos i gliw yr Efengil, ond yna mor wahanol, mor hyfryd, pan mae yna enaid sydd yn dod at y groesfan ac mae yna amgylchiadau gwahanol fan hyn. Mae'r enaid yma wedi gweld ei gyflwr ac yn clywed am Grist. Ac chi gallu gweld bod llaw yr arglwydd wedi bod ar waith, a nerth yr arglwydd ar waith, ac maen nhw'n cael y nerth i droi oddi ar y llwybr llydan. Ac mae'r falle pregethwr yn pregethu am ffordd iachawdwriaeth, am y llwybr gul, am y gat, ac bod angen mynd trwy'r porth cyfing, ac mae'r enaid yn clywed am hwn ac yn gweld, mae'n gweld bod y llwybr mae arni'n arwain at distryw. Ac mae'n clywed am Grist, ac mae'n troi oddi arni. Mae'n rhywbeth cyffroes. Mae'r peth fwyaf cyffroes, mwyaf hyfryd, sydd yn peri llawenydd anhygol.
Pan ych chi'n gweld un sydd yn troi o'r byd ac o bechod at yr arglwydd. Psalm 119:59, meddyliais am fy ffyrdd a throais fy nrhaid at y dystiolaethau di. Dwi'n gallu gwneud hynny ond i bai fod yr arglwydd ar waith. Ond os yw'r arglwydd ar waith, mae'n gallu peri'r enaid droi. Falle bod nhw'n hedfan lawr y llwybr llydan, ond falle yn ei ragluniaethau'r arglwydd fe ddawer rhywun ar eu traws nhw. Fydd yn peri iddyn nhw i ddod i stop ac i feddwl ac i ystyried ac yna clywed am Grist. Ac nhw'n troi o'i pechod ac yn troi at Grist. Wel, i orffen, beth am y glynu wrth Grist. Adnod 22. Ar gair a ddaeth i glistiau yr eglwys. Maen nhw'n clywed am y digwyddiadau rhyfedd yma. Ar gair a ddaeth i glistiau yr eglwys oedd yn Jerusalem am y pethau hyn, a hwy anfynasan Barnabas i fyned hyd Antiochia i weld beth sy'n digwydd. Yr hwn pan ddaeth a gweled gras Duw a fi lawen ganddo ac a gynghorodd bawb oll trwy lwy'r fryd calon i lynu wrth yr arglwydd. Nawr dyna chi gyngor doedd. Fe gynghorodd Barnabas nhw trwy lwy'r fryd calon. O, gwnewch yn siŵr. Rhowch popeth mewn i'r peth. I lynu wrth yr arglwydd. Fe pledio dyn nhw. Mae Barnabas yn llawen. Yn gyntaf i weld y gwaith yma yn eu plith nhw. Mae gwaith oedd ei friodoedd. Roedd yn gallu dirnad hynny. Chi'n bod, mae angen y dirnadaeth hynny yn does na i weld mae o Dduw yw'r cyfan, mae nid wedd cnawdol. A fe welodd e hyn, mae'n gweld ffrwyth iachawdwriaeth, ffrwyth edifeirwch. Mae'n gallu gweld bod yr ysbryd ar waith, bod y sancteirlwydd, bod y presenoldeb, bod y barchedig om, bod y cyfan yma, ac mae'n llawenhau. Amlwg, mae llawer arglwydd oedd ar waith, ac nid llaw perswadi yn y doedd. Ond ni'n gweld Barnabas yn ymwybodol o natur y frwydr ysbrydol hefyd. Ac mae'n gweld pwysigrwydd proffes didwyll. Yr angen i wneud yn siŵr, mae'n edrych yn nhw, gwnewch yn siŵr. Gwnewch yn siŵr eich bod yn pwyso wedi glynu ar yr arglwydd, ac nid ar eich proffes nac ar eich gweithredoedd. Newch yn siŵr mae Crist yw popeth i chi. Mae fe yw eich gwaredwr chi. Glynwch wrtho. Ein bod ni'n glynu wrth yr arglwydd yn y lle cyntaf. Mae iachawdwriaeth, mae wastad yn dod ôl i hynny'n diwedd. Fe allan ni tybio bod yna lawer i broblem yn eglwysio oherwydd diffyg dealltwriaeth o'r Efengyl. A chi'n gweld y byd yn dod i fewn a chi gorfod gofyn y cwestiwn, oedd rhain yn gadwedig yn y lle cyntaf? A oedd dealltwriaeth o iachawdwriaeth? Ydyn nhw'n pwyso ar Grist? A dyma be mae Barnabas yn dweud, glynwch wrth yr arglwydd. Gwnewch yn siŵr yn gyntaf bod chi wedi credu a wedi edifarhau. Bod chi'n glynu wrtho trwy ffydd a roddir i ni oddi fri. Ydych chi wedi derbyn y ffydd honno sydd yn dod oddi fri. Nid credu yn y pen, ond bod eich enaid yn llwyr bwyso ar yr Iesu. Ein bod yn credu bod yr hyn a wnaeth Crist ei fod e drosom ni. Ein bod ni wedi bod at droed y groes dan arweiniad yr ysbryd, wedi arwain ni at y groes, ac yno trwy ffydd ein bod wedi ei nerthu a'n galluogi i gredu fod beth nath Iesu Grist ar y groes ei fod e trosom ni. A'n bod ni'n pwyso arno ef, ein bod yng Nghrist wedi ein huno iddo. Bron iawn, allech chi dweud bod Barnabas fel i fod yn pledio nhw, gwnewch eich galwedigaeth yn sicr. A pheidiwch byth a throi yn ôl oddi wrtho. Glynwch wrth yr arglwydd am iachawdwriaeth ac am weddill bywyd hyd dragwyddoldeb. Ond nid dyna yw prawf gwir iachawdwriaeth ein bod ni'n glynu wrth yr arglwydd. Ein bod ni wedi troi o bechod ac o'r byd ac wedi troi a glynu wrth Grist. Mae fe yw popeth i ni. Ein bod ni'n glynu wrth ei air, ein bod ni'n glynu wrth ei bobl, yn glynu wrth ei ddydd, popeth amdano, nad ydyn ni byth ymhell oddi wrth ei berson neu bethau, oddi hwn yn wir o'r Cristion. Dyna beth ddyle fe fod yn wir. Bod Iesu Grist yn popeth i ni. Iesu, rwy ti'n ddigon. Dyna beth ddyle fod yn wir, dyna beth ni'n canu mor aml, ond yw e'n wir, mae fe yw pob dim i ni. Fe yw ein iachawdwriaeth ni, ef yw ein bywyd ni, ef yw ein tragwyddoldeb ni, fe fyddwn ni yn ei gwmnïedd rhyw ddydd.
Eich bod yn bendant yn eich perthynas ag ef. Dyna be mae'n golygu trwy lwy'r fryd calon. Eich bod chi'n bendant yn eich perthynas ag ef, yn sicr, yn benderfynol, yn ddisgybledig hyd yn oed ym mhob ffordd i chi'n dweud, dwi'n mynd i edrych ar ôl hwn, dwi'n mynd i glynu wrth hwn. Na fyddai yr un drwg yn cael cyfle i ddod a chipio'r hedyn ymaith. Na fyddai'r un drwg yn cael cyfle i temtio, i ildio a throi yn ôl pan i ni wedi blino yn y frwydr. Na fydd yn gallu ein temtio fod pleserau'r byd yn fwy gwerthfawr na glynu wrth yr Iesu. Na fydden ni'n ymateb i gyngor Barnabas a gair Duw. Na bydden ni'n troi o'n pechod a phwyso a glynu wrth yr Iesu holl ddyddiau'n bywyd. Dyna beth yma'n syml iawn, dwi ddim yn anodd. Ac eto mae yna ddrwg-ddirgelwch yma. Ond beth sydd yn neud yn bosib yw fod llawer arglwydd ar waith. Ond mae gyda ni gyfrifoldeb hefyd. Mae yna rhan i ni chwarae hefyd, mae angen i chi droi, ond yn y troi fydd y nerth yn dod o ddifri. Mae angen i chi glynu wrth yr arglwydd, ond wrth ddod i glynu wrth yr arglwydd, mae e'n dod ac yn eich mynwesu chi, ac yn eich tynnu chi'n agosach at y Mae'n ddirgelwch, mae'n wirthiol. Ond rhaid gofyn y cwestiwn, ar bwy ydych chi yn pwyso? A ydych chi'n pwyso'n llwyr ar Grist? Gai ofyn, ydych chi wedi troi at yr arglwydd? A ydych chi gallu cofio'r adeg, dim o reidrwydd diwrnod, cyfnod, ond allech chi ddweud lle gynt yr oeddwn i ddall o nawr dwi'n gallu gweld. Lle gynt o'n i ar y llwybr llydan, o nawr dwi ar y llwybr Cul. Lle gynt o'n i'n byw i fi fy hunan, o nawr Crist yw popeth. Fe yw fy iachawdwriaeth. Fe sydd wedi byw y bywyd perffaith yn fy lle. Fe ath i'r groes a cymeryd fy nghosb yn fy lle. Fe atgyfododd yn fuddugoliaethus y trydydd dydd. Fe sydd yn eiriol trostof nawr. Ac felly fe yw pob dim i mi. Ac yr wyf am glynu wrtho. A chi'n bod wrth ddod ato fe fydd e'n glynu wrtho chi. Mae yna undod yn digwydd. Mae yna ddirgelwch. A llawer arglwydd oedd gyda hwynt. A dyma'n gweddi ni a nifer mawr a gredodd ac a drodd at yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch am iachawdwriaeth. I ni diolch am waith yr ysbryd glân. I ni yn diolch am fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti dy fod wedi trefnu ffordd iachawdwriaeth cyn llunio'r byd. Yr wyt ti hyd yn oed wedi trefnu'r oedfa hon. O Dduw, i ni yn gweddio bydde ti trwy dy ras yn dod lawr un plith, y bydd llawer arglwydd ar waith yn un plith, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen gwasanaeth trwy ganu'r emyn 612, Tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael Elin, gan waith drysodd mewn rhyw rhwydau weithiodd ef ei hun. 612 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.